สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ The Solid Pace Podcast นะครับ Podcast ที่ทำขึ้นเพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดยผม TC Triathlon USA Triathlon Level 1 Certified Coach นะฮะก็ตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่เดือนสิงหากันยานะฮะก็เดือนกันยาก็จะมีอีเวนท์ที่เรียกได้ว่าเป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจมากๆนะในประเทศไทยที่จะกลับมาจัดกันในรอบ3ปีนะฮะชื่อว่า Asia Fitness Conference นะครับ AFC นะฮะก็ครั้งสุดท้ายก็คือปี2019แล้วก็มาปี2020ก็ไม่ได้จัดนะฮะ2021เป็นออนไลน์นะครับแล้วก็ปีนี้จะเป็นออนไซต์ครั้งแรกในรอบ3ปีนะฮะแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่จะได้กลับมาพูดคุยนะฮะแล้วก็สัมภาษณ์วิทยากรอีก1ท่านนะครับคุณเบนจามินซยองนะฮะคุณเบนจามินเป็น Strength Coach แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ Founder Australian Strength Performance นะคุณเบนจามินจะมาพรีเซนต์มาเป็นวิทยากรในงาน AFC นะฮะทั้ง3วันเริ่มตั้งแต่วันที่30กันยานะฮะถึงวันที่2ตุลาแล้วก็คุณเบนจามินก็จะมี Post Concession ในวันที่3ตุลาด้วยนะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเขาให้มากขึ้นทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นนะถึงที่มาของการเป็น AFC Presenter แล้วก็การเป็น Strength Coach แล้วก็เรื่องราวของ Australian Strength Performance นะฮะที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ Hi everyone, my name is TC. I'm an age group triathlete runner, also USA Triathlon Level 1 Certified Coach. My focus are to create useful content and help triathlete and runner to achieve their very best in race and life. Today, I'm super honored to welcome and have a talk with one of Asia Fitness Conference 2022 presenter. His name is Benjamin Siong. He's the founder of Australian Strength Performance and of course he is a strength coach. Let's know more about his story of becoming a strength coach and AFC presenter. And after 2 years absent, what does he think or expect about AFC 2022? And of course, is the story of Australian Strength Performance that he's the founder. So without further delay, please welcome Mr. Benjamin Siong. I will connect with him. Hi, Ben. Hey, how you doing? Hello I'm from doing Melbourne, all right. Australia. All right. Is it winter there? It's the end of winter. It's still very cold. As you can see, I'm all puffed up, all dressed up. It is still. All right. Okay, sure. First of all, let us know more about you. Let's tell us more about your story of becoming a strength coach and Asia Fitness Conference presenter. Sure. So I have my story is an interesting one. I used to be an obese kid, someone who was really fat growing up, and my journey was as someone who was very fat, getting laughed at, getting ridiculed by a lot of people around me, and wanting to make a change. I didn't want people to see me as someone that was just obese, and so I made a very drastic change to my lifestyle. Right. And in doing so, I lost a lot of weight very fast in probably the wrong ways possible. I did what I knew. I ate very little. I was doing a lot of cardio, and I remember one day my decision was to run to lose that weight. And I know you are a triathlete coach or a triathlon coach, but for me it was all about calories. I wanted to burn more calories and I wanted to lose the weight, but I was so ashamed
of my body and myself because I was so fat. I decided to run, but not on the road, in my room. I didn't want anyone to see me, and so I remember locking myself in my room and running on the spot in front of a mirror and looking at myself and saying, "You got to lose this weight. You got to do it." I wanted to make a change because I was sick and tired of people laughing at me and making fun of me and mocking me. And this was as a teenager growing up. So I did what I knew. It was very drastic. I lost all that weight, and this started my journey in fitness. Right. I went through time where I had a very bad relationship with food, and that was not good. And this allowed me to understand how people now, when they relate to food and they have a bad relationship where they eat and they're scared to put on the weight, they might want to dig and try to vomit it out, and and like anorexia, for example. I was in those shoes for a couple of years, and when I stumbled across my first fitness magazine, I decided, I didn't want to become skinny anymore. I wanted to make a change to my physique, and this really started my understanding in fitness and then building muscle on his own accord. So it's it's a story of a young boy that doesn't know much about fitness, that stumbled across an understanding of what it is like to learn about fitness, and this has taken me through this entire journey. I mean, my background now is in psychology, and I got into psychology wanting to learn the mindset of people, who are obese, and how I could play my part in helping individuals like myself. And the more I learned, the more I realized that I didn't know. So the more information that I learned from people, the dumber I felt, and that became a lifelong quest of learning more. And this is what I tell my students all the time. So from fitness to training athletes, that's, I guess, the start of my journey. And right now I've worked not just individuals who are on their weight loss journey or fat loss journey. I also train and deal with a range of different athletes from over 16 different sports. I've trained athletes from state level to international level athletes, and working with them for a range of different things, from rehabilitation all the way to body composition, all the way to speed, agility, training, and so forth. So it's been a very interesting journey. And I always say that I am the student at all times. I always love to learn. And this will be another opportunity at the AFC for me to share my passion and to give back, to teach, what I've learned from my own experience, but also to learn from the other presenters around myself. Okay, thank you so much for your story, Ben. ครับก็เรื่องราวของคุณเบนนะก่อนที่จะมาเป็น strength coach นะครับแล้วก็ AFC presenter เขาก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยตอนเด็กๆตอนวัยรุ่นนะครับก็เป็นเหมือนคนที่มีน้ำหนักเกินมีรูปร่างที่ค่อนข้างจะอ้วนนะฮะแล้วก็ถูกล้อถูกแกล้งเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมีวันนึงเขาตัดสินใจว่าเขาจะวิ่งอยู่กับที่วิ่งอยู่ที่หน้ากระจกแล้วเขาก็บอกตัวเองว่าฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งนั้นเขาก็มานึกย้อนไปนะฮะว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่ค่อยจะถูกต้องสักเท่าไหร่นักนะฮะแล้วก็เขาได้มีโอกาสอ่านในเรื่องของ Fitness Magazine แล้วก็เขาคิดว่าสิ่งที่เขาอยากจะเป็นและอยากจะทำในชีวิตของเขาก็คือเรื่องของ Physique Transformation การเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่ยังคงให้สุขภาพเขาแข็งแรงและนั่นก็เป็นสิ่งที่ต้นต่อของจุดกำเนิดที่ทำให้เขาเป็น Fitness Coach แล้วก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องของ Psychology เรียนเกี่ยวกับจิตวิทยานะฮะเขาบอกคำพูดหนึ่งน่าสนใจมากเขาบอกว่าเขาเนี่ยให้ในเรื่องของการเรียนรู้นะหรือว่า learning เนี่ยเป็น life long quest ก็คือเป็นสิ่งที่เขาจะต้องทำตลอดชีวิตคือตอนนี้เขาก็เป็น master trainer แต่เขาก็ไม่เคยที่จะหยุดเรียนรู้นะแล้วก็เขาหวังว่าการที่เขาจะมาใน AFC 2022เนี่ยนอกจากที่เขาจะได้เรียนรู้จากพรีเซนเตอร์คนอื่นๆเขาก็อยากที่จะเรียนรู้จากนักเรียนหรือว่า delegate ที่จะมาในงานนี้ด้วยนะครับผม Alright, thank you, Ben. Let's move to next question. So after 2-year absence,
what would you expect or think about AFC 2022? Well, I've been absent from AFC physically. I was doing the online stuff over COVID with AFC. Nevertheless, I love the Asia Fitness Conference. It's something that I truly look forward to. Every year in Bangkok, this is the conference. This is the conference where we are able to share. A lot of presenters from all over the world gather. It will be great opportunities to connect, to meet like-minded people, and just an opportunity to share new ideas, new theories, new science with the students. I expect this year to be very much an anticipated event. It is definitely something a lot of us look forward to. And I'm hoping that there will be a lot of individuals that can't wait to get back to be together once again. When COVID took us a lot by surprise, Right. it definitely took away the opportunity for a lot of us to meet together, and a lot of people are doing online Zoom, but nothing beats seeing each other face to face. In fact, I can't wait to meet you face to face, which is going to be great. And so I know I'll be doing 5 sessions as well as a post-con at AFC. Yes. And I've just got so much information to give. I'm just going to be pouring out a ton of information. I'm really excited. As you can see, I really am very, very excited. I think AFC is going to be great this year. Alright, thank you Ben ครับก็คุยกันนะฮะเรื่องของความคาดหวังของคุณเบนนะฮะในปีนี้นะครับกับ AFC 2022เขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะกลับไป connect นะฮะเชื่อมต่อกับทุกคนเนื่องจากปีที่มันผ่านไป2021เนี่ยมันก็มีเรื่องของ new idea new theory นะครับความคิดใหม่ๆทฤษฎีใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็อยากที่จะเจอกับพรีเซนเตอร์เจอกับนักเรียนเพื่อไปพูดคุยเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวงการฟิตเนสนะฮะและที่สำคัญคือเขาเน้นย้ำนะว่าเขาเนี่ยทำออนไลน์เซสชั่นมาเยอะมากในช่วง2ปีที่ผ่านมาแต่เขาก็บอกว่ามันไม่มีอะไรที่จะสู้ในเรื่องของการเจอหน้ากันหรือ face to face session นะครับผมโอเค Ben let's know more about your session in AFC 2022 so I choose the session called Workout Myth Why You Have Plateau. So this session is very, very interesting because it can apply for both endurance athlete and fitness enthusiasts. So what do we learn in this particular session, Ben? Well, all the sessions are catered to practical application. That's what I firmly believe. I think a lot of people, when they do conferences, they like to understand the theory. But to me, the theory is important, but taking that theory and applying it to make it effective is key. So in this session, I'll be talking about why individuals plateau. Plateau meaning they are stagnant in their training. So whether you are training for a particular sport, whether you're a triathlete, whether you're training in the gym, whether you have a particular goal you're training for, you may have hit that wall and not been able to progress. So we learn to look at why. Why are you not able to progress? Are there areas that you haven't considered? And basically, my goal is to give you an understanding of this and break that down into solutions for you. So I'm going to give you solutions on if you have plateaued, here's your solution. This is what you need to do. Go try that. It has to be a practical application. So this seminar itself is going to be a very interesting one, but I'll be doing a range, not just this, but also on nutrition that we're going to be talking about as well, and how you've plateaued in your nutrition, which also can be extremely beneficial for triathletes like yourself. Right. Thank you so much, Ben. ก็คุยกันถึงเซสชั่นของคุณเบนจามินนะ Workout Myth Why You Have Plateau นะคือแปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าแบบเรื่องราวของการออกกำลังกายนะว่าที่ทำไมเราถึงไม่พัฒนาหรือไม่ก้าวหน้านะครับคือในเซสชันนี้คุณเบนก็จะมาพูดคุยกับทุกท่านแล้วก็ให้ข้อมูลให้สิ่งที่เขาเรียกได้ว่าpractical solution หรือ applicable นะคุณเข้าไปในเซสชันนี้คุณเอาความรู้ทฤษฎีที่ได้ฟังจากคุณเบนเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือการทำงานของคุณได้เลยนะครับแล้วก็เขาจะตอบคำถามนะว่า
ทำไมเราถึงไม่พัฒนาหรือ why นะครับแน่นอนว่าทุกท่านที่เป็นนักกีฬา endurance หรือนักกีฬา strength นะฝึก strength เราไปถึงจุดหนึ่งเราอาจจะหยุดอยู่กับที่แล้วก็ไม่พัฒนาไปข้างหน้าอันนี้คุณเบนก็จะมาอธิบายถึงสาเหตุนะครับว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงไม่พัฒนาแล้วก็มันมีทางแก้แบบไหนอย่างไรที่เราสามารถนำเอาไปปรับใช้ทั้งตัวเราเองและลูกค้าของเรานะครับผม Alright, let's talk about your post-conference all-day session. It's quite interesting. It's called Physique transformation, and we all knew that every one of us would like to transform ourselves, but we don't know how and where to start. So let's talk more about this session, Ben. Yep. So this is a one-day course, a one-day seminar. It will run from 9 o'clock to 5 o'clock post-conference. And the Physique Transformation Seminar is actually a course that is written out to teach individuals how to change their physique. So we're not just looking at losing the weight on the scales. It is just one factor of the entire equation. We're looking here at how can you lose fat faster? How can you lean up and put muscle on faster during this process? And there are smart doing this. So I'm going to teach you about program design. How can we create the optimal program for this to happen? What are some of the areas that we need to investigate to understand this? So for example, a lot of people will look at calories. And while calories are very important, they are not everything. So I'm going to tell you what are the areas you need to investigate. We look at hormones. We look at understanding and optimizing things like sleep and digestion, because that plays a very important and a key role in how your physique changes. So we delve deeper into the different factors of that. And I need trainers to understand, because trainers always have a very simple idea about training and calories, but there is a lot more smarts to that, a lot more science to that. So I want to bring the science and I want to pair that up with being able to apply it effectively. Alright, thank you so much Ben ครับพูดกันถึงในส่วนของ post con session นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ one day event นะครับ one day seminar นะฮะคืออบรมทั้งวันนะครับ post con ก็คือในวันที่3ตุลานะฮะคุณเบนจามินจะมีเซสชันที่ชื่อว่า Physique Transformation Level 1 นะครับผมเขาก็จะมาสอนทุกท่านนะฮะเกี่ยวกับคือหลายๆท่านเนี่ยคิดถึงการที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างก็จะคิดถึงเรื่องของแฟตหรือเรื่องของไขมันว่าจะlose fat อย่างไรหรือทำให้ไขมันมันหายไปได้อย่างไรนะครับแต่ว่าคุณเบนบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่1องค์ประกอบเท่านั้นนะครับเขาก็จะสอนเกี่ยวกับโปรแกรมดีไซน์การออกแบบแผนการฝึกซ้อมที่มันเกี่ยวข้องกับหลายๆปัจจัยรอบๆตัวเราอย่างเช่นปัจจัยที่เราอาจจะนึกไม่ถึงก็คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะก็เรื่องของ digestion นะเรื่องของระบบย่อยอาหารของเราคือคุณเบนฝากในเรื่องของสิ่งที่เป็นคีย์เวิร์ดในเซสชันนี้นะเขาบอกว่า calorie is not everything นะคือหลายๆคนเนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเราต้องลดแคลอรี่ให้มากที่สุดแต่เขาบอกว่าแคลอรี่มันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแค่1ในองค์ประกอบนะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะก็ไปติดตามกันได้นะในเซสชัน Physique Transformation Post Con ของคุณ Benjamin Siong นะครับผม Alright when during COVID 2020-2021 lots of people have to change his or her career and many people choose to be a personal trainer or strength coach. So any career advice for people who come to fitness industry from you? I think right now the fitness industry is just restarting again. I think it's a great opportunity, especially if you're coming in right now, to be able to take this. And people have missed that personal interaction. The fitness world will always be a world that is based on one-on-one interaction. That's what we do well in. I know the last 2 years has seen a rise in a lot of Instagram, a lot of social media,
fitness trainers, but fitness is really that interaction, that one-on-one interaction. I think the AFC provides a very good platform for all of us to connect with that one-on-one interaction, to understand things better with that one-on-one interaction. And you know what? People will miss it. People will need it. So if you are hopping in a personal training or a strength career right now, I think it's the perfect time to get into that, because this is only going to open doors for you. Okay, thank you, Ben. ครับก็พูดคุยกันถึงว่าหลายคนนะในช่วง2020 2021ก็ต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วก็มีหลายท่านก็เพิ่งที่จะเข้ามาสู่อาชีพ personal trainer หรือว่า S&C นะ strength and conditioning coach คุณเบนมีคำแนะนำอะไรไหมกับหลายท่านที่เพิ่งเปลี่ยนมาเข้ามาสู่อาชีพนี้เขาบอกว่าเนี่ยฟิตเนสวงการฟิตเนสเนี่ยได้รีสตาร์ทก็คือเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนึงแล้วก็ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือครูฝึกก็คิดถึงในเรื่องของ interaction การปฏิสัมพันธ์ที่เป็นตัวต่อตัวแล้วก็ AFC นะเป็นเหมือนหนึ่งเวทีที่จะทำให้ personal trainer หรือ strength coach มีความรู้มากขึ้นในเรื่องของร่างกาย fitness ในเรื่องของ mental จิตใจนะครับแล้วก็เขาสุดท้ายเขาฝากทิ้งท้ายไว้ว่าตอนนี้เป็น perfect timing คือเป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้วที่คุณจะเข้ามาในวงการของการเป็นโค้ชฟิตเนสโค้ช strength coach หรือว่า personal trainer นะครับ Okay, let's know more about your the project that you found that you create Australian strength performance. What's the story behind that? So Australian Strength Performance was founded on the premise that there are too many when people go to do courses, like I said, they love to learn the theory, but there is a big disconnection between using the theory and implementing it practically. So typically when you sit in a lecture, you hear everyone talk about the science and the theories. This is what you're going to listen to. You want to listen to the scientists. But a lot of people walk out of a lecture not knowing how to apply that. So they don't know. To me, I think there is you need to be able to bridge that gap. So Australian Strength Performance and what I'm doing, the education side of things, is to really bridge the gap, is to be able to take the theory, the high-level science, whatever comes out that is most recent, and interpret it in a way that you and I, trainers, can understand. A lot of trainers are very good at training, but they may not understand the higher level science. So my goal is to interpret it down for them. So every lecture, every seminar that you sit in with me, you will walk out going, aha, I get it. Aha, this is easy. Now I can see, I understand how to apply this. That is what Australian Strength Performance is about. It is about building that strength of the individual by understanding and application. And this is what we do with a lot of our athletes. We learn to be able to interpret that science and apply it in a way that is applicable for them and apply it individually, because every person is so different. So we talk about individual solutions. Okay, thank you so much, Ben. ครับก็คุยกันถึงเรื่อง Australian Strength Performance ที่คุณเบนจามินเป็นคนก่อตั้งนะฮะเขาบอกว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะเคยอ่านตำราเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับสปอร์ตไซน์แล้วก็แบบไม่เข้าใจคือไม่สามารถเอาไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันซึ่งตรงนี้นะฮะ Australian Strength Performance จะตอบโจทย์และก็แก้ปัญหานะครับในเรื่องของเขาใช้คำว่า bridge the gap คือเชื่อมต่อระหว่างทฤษฎีนะครับกับการนำไปปฏิบัติใช้นะฮะเทรนเนอร์หลายๆท่านนะครับสอนเก่งแต่ว่าอาจจะยังไม่มีในเรื่องของในที่จะเอาทฤษฎียากๆนำมาปรับใช้เขาก็จะช่วยในตรงนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเขามีคีย์เวิร์ดว่า interpret science นะฮะแล้วก็ and use it individually นะครับก็คือการที่จะเขาแปลแล้วก็ตีความในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาในการที่จะนำมาปรับใช้เนี่ยเป็นในเรื่องของตัวบุคคลเฉพาะบุคคลเลยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Australian Strength Performance นะครับregarding
your coaching career, may us know more about your coaching philosophy. So, what's your coaching philosophy, Ben? I believe in individualism. So every person I take on as an individual, when I coach someone, there is more to the individual than just a template. We always look at everything that surrounds the individual's lifestyle. So I want to be able to provide solutions that are individual. This is when I'm coaching an athlete. So I take very different approaches, right? When I coach an athlete, we're looking at the individual nutrition, we're looking at the individual training, the individual mindset, and their lifestyle, because we're considering things like hormones, we're considering things like their physiology as a range of factors that we consider. Right. But all this can be quite complex. Correct. Yes. Yes. And unless you understand it and how to apply it, coaches are lost. So I've created a system that I can deliver to coaches that they can understand how to individualize solutions for their clients. Wow. Because often when you get when you teach something, a lot of the times there is no individualizing. You don't know how to make it, how to tailor for your clients. And this is why results are so slow. When you start to tailor results specifically for your clients, you start to see their bodies changing very, very fast. Correct. This is what the physique transformation, you tailor it. So I'm giving you the tools on how to tailor things for your clients. Remember, when we look at training as well, you look at science, which is very important, but you also look at anecdotal experience. Anecdotal experience means the experience of the coach. Correct. When I take myself through different phases, there are things that science would say, which I try, and that doesn't work for me. So what happens? Right. You got to take things with experience as well. So there is science, there is experience, and you put things together and you deliver it in a way that is individual to the client. And I think that's extremely important. Okay, thank you so much Ben ครับก็คุยกันถึงเรื่องของหลักการการเป็นโค้ชนะหรือว่า coaching philosophy ของคุณเบนนะฮะเขาพูดง่ายๆครับสั้นๆง่ายๆก็คือเขาใช้คำว่า individual นะฮะ more than a template ก็คือการที่เขาให้โปรแกรมการฝึกซ้อมนะครับเป็นรายบุคคลมากกว่าที่จะเป็นเหมือนตารางที่เป็น general ทั่วๆไปนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาเข้าใจนะครับว่าการที่เราจะออกในเรื่องของ customize โปรแกรมหรือโปรแกรมเฉพาะบุคคลเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากและซับซ้อนเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ทุกท่านจะได้เรียนในเรื่องของการมา AFC และเข้าเซสชั่นของคุณเบนเนี่ยเขาใช้คำว่า system to individualize นะฮะคือระบบหรือเครื่องมือที่เขาจะสอนให้ทุกท่านเนี่ยวางแผนการฝึกซ้อมรายบุคคลได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามากมายหรือไม่ต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนมากมายนะครับผม Okay, we come to a very few question Ben. Any message that you would like to speak or give to Thai Asian strength and conditioning and fitness community? Yeah, I always say when you do a lecture, a lot of the times people want to go in and take an answer. And I think that's good. But I also think that in order to become a better coach, you don't look just for answers. You want to walk into a lecture that makes you question as you walk out. So you walk out and you go, oh my gosh, I've got so many more questions in my head, because this allows you to question more. I always make it a point that when I teach, I don't just give the answers. I want to make my students think critically. Think, why? Why do you do it? If you ask the right questions, you will get the right answers. But if you don't ask the right questions, you will never get the right answers. So my role is to teach them to question more, to ask the right questions, to seek for the right answers. Only then will they be able to get the right solutions for their clients. Right. So it's a different way of looking at training. Okay. Super interesting ครับก็
ในเรื่องของข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงวงการฟิตเนสในไทยแล้วก็เอเชียนะครับโค้ชเบนบอกว่าคือถ้าเราจะเป็นโค้ชที่ดีขึ้นหรือว่า better coach เนี่ยเขาบอกว่าอย่าให้แต่คำตอบกับนักเรียนนะฮะคือทุกๆครั้งที่เขาไปบรรยายหรือสอนนักเรียนเนี่ยเขาจะเดินออกมาด้วยคำถามใหม่ๆเสมอหรือว่าเขาใช้คำว่า walk out from the session with question นะฮะแล้วก็คีย์เวิร์ดครับเขาบอกว่า think critically นะฮะก็คือให้คิดในเชิงวิเคราะห์เยอะๆตั้งคำถามว่า why หรือว่าทำไมนะฮะเพราะเขาบอกว่าคำถามที่เราตั้งเนี่ยถ้าเราตั้งคำถามไปเรื่อยๆเราจะได้เจอคำตอบที่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าสรุปคือการที่จะเป็นโค้ชที่ดีคุณต้องตั้งคำถามเยอะๆคุณต้องไม่ใช่แค่ว่า provide answer หรือให้คำตอบแก่นักเรียนแต่ว่าคุณต้องฟังสิ่งที่นักเรียนถามแล้วคุณต้องตั้งคำถามกับทฤษฎีที่มันอาจจะเคยถูกต้องมาในอดีตตอนนี้มันยังถูกต้องอีกอยู่ไหมนะฮะคุณก็ต้องคิดเชิงวิเคราะห์นะครับแล้วก็ตั้งคำถามเยอะๆแล้วคุณก็จะกลายเป็นโค้ชที่ดีขึ้นได้คำตอบให้นักเรียนคุณได้ดีขึ้นนะครับ alright so last question for you Coach Ben how to reach you online or on social media Sure. So my Instagram hashtag is @benperformancecoach, and you can also reach us on @learnasp. So these are our two Instagram pages, and we have a free YouTube channel where you can take home a whole bunch of information that you can apply straight away. Now, this is all free viewing for you guys. So Right. Learn Australian Strength Performance. That's our YouTube channel. Okay. So make sure you guys hop in and take a look at what we have to say. Okay thank you so much ครับก็คำถามสุดท้ายนะฮะในเรื่องของโซเชียลมีเดียสำหรับโค้ชเบนนะครับก็IG นะครับก็คือ @benperformancecoach นะฮะหรือว่า @learnasp นะครับหรือว่าถ้า YouTube นะครับก็เข้าไปที่ Learn Australian Performanceโทษครับ Learn Australian Strength Performance นะฮะก็มีในเรื่องของฟรีวิดีโอที่เราเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับทั้ง IG และ YouTube นะครับ so thank you so much for your time and your effort Coach Ben and No, I thank you. hope to see you at AFC 2022 very very soon I can't wait, my friend. I cannot wait. And I got to say, you are a spectacular interpreter. I've said so much, and you have just taken all that and just gone, this is it. This is how, what he's saying. And I'm hearing it. It's like you're singing your music. Thai language is so beautiful. It's like a music you're singing, and then you're adding in all this. You are a spectacular interpreter. Thank you so much for your time. I truly appreciate you. Okay, thank you so much and see you very soon in Bangkok, Thailand, Coach Ben. Cannot wait. I cannot wait. All right, bye. See you soon. See you soon. Okay, just stop recording.